ГӀалгӀай къаман Ӏадат ширача хана денз хьадийнад, воккхагӀвар лоархӀаш, зӀамагӀчун сий деш. Вай цӀийца да из гӀулакх. Иман диллалехьа а, дукхагӀча даькъе бусалба дин духьале еш хинна дац вай Ӏадат. ХӀаьта иман диллачухьа кхы а чӀоагӀлаш хьадаьхкад вай. МоллагӀа эттача чоалхане хӀама къаман юкъера ара ца доалийташ, шоашта юкъе бартаца къоастадеш хиннад. ХӀаьта из гӀулакх тӀехьарча хана хувцаденнад. Дала сийдолча Къуръан чу йоах: «Беррига иман дилла нах шоайла вежарий ба. Шоашта юкъе барт бе, моаршо йоаржае, декхар йила ва царех хӀаравар». Иштта цу аято белгалду бусалба наха юкъе моллагӀа хатар нийсделча е царна юкъе цатоам баьлча, саг ший бусалба вешийна гӀо де дезаш хилар. Ший карагӀа наьха са къайладаларал халагӀа хӀама адама тӀакхача йиш яц. Из нах дӀахетабар яха гӀулакх хӀанз чӀоагӀа, дий хьона, особенно чӀоагӀа даьржад вайцига, дий хьона. Аз, дий хьона, сона дагадоагӀача хана, со а зӀамига вац, со а 60, дий хьона, шиъ шу да, дий хьона, сона дагадоагӀача хана, дий хьона, хӀанз укх тӀехьарча замана мара из саг дӀахоадавар, хьахоадавар яха хӀамаш хиннадац вайцига. Цо саг дӀахоадавеш, доккха, дий хьона, мехках а волаш, доккха цунгара гӀалат а даьнна, моттиг хилча, дий хьона, саг дӀа а хоадавеш, цхьа наггахьа уж хӀамаш тхьовра хиннад, ну, сона дагадоагӀача хана, хӀанз мара уж хӀамаш юкъе даьннадац, дий хьона. Тахан, дий хьона, дӀахоадабе безаш, дуккха, дий хьона, харц хӀамаш деш. Дий хьона, Дала, пайхамара, дий хьона, хьарам даь хӀамаш, дий хьона, нах, дий хьона, наркотикаш, кхыяраш, кхыяраш, уж йохка-йохка лелаш дукха нах ма бий вайна. Ну, тахан уж нах, дий хьона, саго дӀа а ца хоадабеш, уж болча, дий хьона, дӀавахача, дий хьона, мовлат деш ваха мегаргда, цар деннар хьаэца мегаргда, иштта уж нах тахан лелаш ба вайна, уж нах дӀахетабеш яхаш хӀама дика дац, хӀунагӀа дале, малагӀа дале, цхьа барт а долаш, цхьа цхьоагӀо а йолаш. ДӀахоадаве любое время кхувргда саг, дий хьона. Иштта барт хургбола оагӀув, дий хьона, хилча дика яр аьнна хет сона, бусалба наха юкъе, дий хьона, машар, цхьоагӀо, барт хургбола оагӀув хилча бакъахьа яр сога хаьттача. Со ше раьза вац, из нах дӀахетабе яхаш гӀулакха раьза вац со. Тахан беррига къам эттача хӀама доацаш, воккха вар, зӀамига вар, маӀа вар, кхал вар этта хӀама доацаш, дий хьона, боккха бала ба вайна цу лирикаца латташ йола гӀулакх, дий хьона. Цу лирика саг сагот вац, лирикаца корта бохабеш хӀама йицай, дий хьона. Тахан дийша вар, дийша воацар, школе хьехаш бола светский учителаш, прямо чтобы начать с учеников, исламский хьехаш бола учителаш, дий хьона, деррига бала дӀатӀалаьца, цига хьажа мегаргдолаш дар. ХӀана аьлча хӀара саго дош мел аьнна мechке, шарӀе вехаре, шоллагӀча наха из хоада веза яхаре, из дӀадаьккха, фу бала Ӏоэтта, дий хьона, хӀана аьлча къам хӀалакхургда цу лирикаца, корта бохабеш хӀамашца, дий хьона. Даггара, дий хьона, терроризм яхаш хӀама я-кх вай, мелкий яле, крупный яле, тахан йодаш латташ, дий хьона. Цунах дӀаоарцагӀа даьнна моттиг я, дий хьона. Цунах бала кхача безаш бар вайна. ТӀаккха тахан цхьацца, дий хьона, цхьацца моастагӀа хургболаш ба-кх вайна юкъе. Вайна юкъе бале, арахьара бале, фу бе да вайна из, дий хьона. Тахан ер дохаде гӀерташ. Тахан ер ситуаци йохае гӀертар мара, тахан, дий хьона, хӀама толалургдаларе аьнна мара яц цхьаболча наьха, хӀанз хьалхабаьннача наьха уйлаш. ФуннагӀа дале, дий хьона, вай массане оарцагӀа а даьнна, маца къамага дехар да са. Къаман съезд хьаяь, бусалба наьха полностью, еррига къаман съезд хьаяь, дий хьона, еррига къам вӀашагӀкхийтта, дий хьона, из хӀама соцаде деза вай, соцадой, дий хьона, ер гаьна да вай хӀама, дий хьона, Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Из зуламах лорадала деза уж оаха, дий хьона, зулам хьатӀахьаргда вайна цхьацца болча наха. Из нах совцабе беза вай, харц делаш бохабе беза вай из, дий хьона. Вай къам оарцагӀа довла деза вай, массане барт хьаэтта, барт хьаэтта, дий хьона. Ер къам, дий хьона, вай къам дӀахо мел дола, дикача наха хьаяхад, овлияаша яхад. Ер деррига дунен, ер деррига къамаш хьага-хьагаш къам хургда шоана, гӀалгӀай къам яхад, дий хьона. Дала диканца нийсдолда вай. Сага, дий хьона, пайхамара аьннад, аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийша мел волча Ӏалам саго багах дӀадувцаш цхьа хьадис ма дий вай, бераш тӀехьа дагахьа Ӏомадаь, сага мали, цӀийи, сийи лораде деза, аьнна. ВӀаший вай лерхӀам боабеш хинначул тӀехьагӀа вай сий лорадар хилац. Веза хинна волча Дала ший барт болба вай, Дала дикадар долда вайна, Дала цхьоагӀо йойла вай. والحمد لله رب العالمين. МоллагӀа, дий хьона, хӀама дӀадехаш вола саг, ше хӀама дӀадала дезаш, ше хьадала деза аьнна саго ше хете, шоашта юкъе хьадежа хӀама дале, дӀа а вахе шариӀате. Иштта ер саг ва, ер саг ва, укхунгара, дий, эггара хьалха ер саг волча наӀарга вахе, иштта ер хӀама доал сона хьогара, аьле, цунга дӀа а кхайкаде. Цу наха санна шоайла цхьа разногласи яле, цо хьа ца лой, хьадала дезаш из веце, цо хьа ца луш, юкъе шоай къовсам эккхе, тӀаккха шариӀате а вахе, моллагӀча наха дӀакхетар духьа дувц аз ер къамаьл. ШариӀате дӀа а вахе, моллагӀа, дий хьона, иштта ер саг ва, ер саг ва, укхунга хӀама доал са, е хьалуш вац, аьле. Цу наха, дий хьона, тӀаккха шариӀате бахаш бола нах, цунах обработка е, цунга ла а дийгӀе. ТӀаккха, дий хьона, цу сага нах наӀарга бахийте, дикка йоккха процесс я из. Цхьан сага дагадехадар аьнна, цун интернета Ӏочукхийсаьнна дагадехадар аьнна, шарӀе, дий хьона, хӀара дагадехача хӀаман, дий хьона, шарӀе вех, шарӀе вех яхаш, Цунах хӀама дайдар мара, вай цунах шарӀ лакхдаккха гӀерташ хӀама дац вай леладер, дий хьона. Сона бакъдар аьлча, дий хьона, из Абадиев Тимур яхаш ва, тха тайпан саг ва из, наӀарга вена. Сона хоза бехказа вена, Ахьмад, Даьллахь, Дала, ва-м хоза хеташ, ца хеташ венав со. ХӀаьта иштта алара венав со аьнна. Мала хьан вайтав хьо аьлча, кхы иштта тайпа йоах, Совет тайпа ва, вайтав со аьнна, аьлар цо, Совет тайпа ва. Со ший бутт хьалха вӀашагӀкхийтта, оаха Совет тайпа вӀашагӀъеллай, цу Совет тайпа председатель оттаваьв, цига дӀатӀехьа царех е хӀама ховш саг вац, кхы дӀахо Совет тайпа сона йиъ хайна дац. ХӀана аьлча, дий хьона, Совет тайпа шиъ хилац республике, дий хьона, мала вӀаший къаман метте, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, тӀаккха аз из хьалха дӀа а яхад, хӀанз а йоах аз. Юхаваьнна вац со цу къамаьлах. Аз сай мнени яц аз ювцар, жайна бокъо я, шарӀа бокъо я аз ювцар, дий хьона. ШариӀат дукха законаш да, тахан светски аьлча вайна лела ца луш. Лела светски закон да а доацаш. Светски законаш да вайна дукха, дий хьона, тахан шарӀа бокъонах вай лелалургдоацаш, тахан паччахьо цхьацца, дий хьона, хьатӀадехкаш вайна, хьарам никъ тӀехьа деце, кхы вайна из леладе аьнна, цунна духьал дала аьнна вайна никъ а боацаш, дий хьона. Цудухьа, дий хьона, аз хьалха аьннад, хӀанз а йоах. Тахан шарӀа бокъонах Ӏа шарӀ дича, моллагӀа цхьа светски закон хьа а даьккхача, из светски закон цу шарӀа бокъонах из духьал дале а, хьона дулхаргдоацаш хилча, тӀаккха цу нах хьатӀакхувлаш, нах дӀа а хедабеш, хьа ца венар кхоана дӀа а хоадавелаш яхаш имамашка. Аз дӀаяьлар, стохана аьлар аз, дий хьона, цхьабола имамаш гӀадбахе, из дӀакхайкаде бовд, цхьабараш-м из дӀа ца кхайкаде, балха дӀагӀо болаш ба, иштта ба вайна разный имамаш, дий хьона. Цудухьа, дий хьона, аз хьалха яхаш бе, хӀанз а йоах, тахан из светски закон вай хургдоацаш дола, низ хургбоацаш дола хӀама наха юкъе доахаш, наха юкъе, дий хьона, хьа дага мел дийхача хана шариӀат хьалха доахаш, шийна дезача хана, шийна ца дезача хана, дий хьона, совсем кхы бесса дуне дувцаш, иштта хилац, дий хьона, моллагӀа яле а, из вӀаши еш йола кхел шарӀа, дий хьона. Бусалба динах хӀара хӀама ший-ший маӀан долаш да дийшача наха хьаяхачох. МоллагӀа нийсса деннача хӀамах, бусалба вешийгара даьннача гӀалатах къинтӀера воалаш хила воагӀа моллагӀа вола саг. Вай къам зӀамига долга кхетадеш, ширача хана денз вай кхыча нахах яппараш еш, хӀама вай хозача Ӏадатах, къаман оамал хинна йоацилга кхетадеш, дӀадаха хьажа деза. Оалаш ма хиллара, адамий барт кхерийла чӀоагӀагӀа ба. Иштта вай барт болаш дахе, моллагӀа нийсъеннача халонех чакхдоларгда. Шийна тӀехьа дика доацаш во денна дац. Дикачунга сатувса деза вай массане, кхоанен уйла еш, тӀехьа маьрша, машаре яхара ловш. Нах тедаш дола гӀулакх ийрча гӀулакх да. Дийшача наха хьадувцар, дино хьадувцар, саг дӀахоадавер дола гӀулакх доккха хӀама хила деза. ХӀама вайна юкъе товш дац, товргдолаш дац. ЧӀоагӀа уж хӀама ца хилча бакъахьа дар. Вайна шарӀе даха дийша нах ба, шортта шарӀа да дӀахатта хьаала нах ба. Барт ца хилча дӀагӀоргдолаш дац вай гӀулакх, бакъле деза вай. Бакълувш хилча мара гӀулакх дӀагӀоргдац. Саг фу даьд аьнна хоадавеш ва из. Цхьа во хӀама даь дале, цо зулам даь дале, Ӏаьдало чуволла бехк ма лой цунна. Вешта долаш дола шариӀатагахь саг дӀахоадаве хьо эттача, цунна хьехам бе а, новкъостал де а, ца ховр дӀаала а, дийша нах ма бий, дӀакхетаве веза из саг, хьатоаве веза из. Чуху беш, дӀатедеш, моттигаш лелаеш хилча, гаьна гӀоргдац вай. ТӀаккха харцлувш вола саг са умматах вац аьнна, Элчано аьнна, салам-моаршал хилда цунна, дийшача наха хьаяхаш ма дий, хьадис ма дий. ТӀаккха ше харцлувш, харцлийча умматах ара ма воалий из. ТӀаккха дукха нах а, дехьара-сехьара а, вирдах бола нах тӀехьара баьлча, малагӀа из вале а, полноценный саг мича хул цунах, малагӀа из вале а, хьалхалатташ вале а, мехка лоархӀаш вола саг вале а, ше мел ва ха деза цу сага. Иштта моттигаш я цига наха хов хӀамаш. Ийрча хӀама леладе йиш яц вай. Барт хила деза вай, цаӀ хила деза вай. Вай Дала, пайхамара яхар хьаде дезаш да. Цул тӀехьагӀа ший тӀарикъата никъ лелабечо, дӀахо наькъара леладечо, хьарам доацаш дола хӀамаш, суннат шийна леладе мегаргда цо. Леладе деза цо. Леладеш вола саг вита веза. ТӀаккха хьо иштта вий, вешта вий яхаш дӀа-хьа са а кхоссаш, хоза барт болча оагӀорахьа дийшача наха хоза дика дувца деза, кӀаьда дувца деза, молодёжь хьакхете еза, ийрча хӀамаш дӀахьокха йиш яц вайга. Цу хӀамо пайда баргбац вайна, баь бац вайна. Са мнени иштта я-кх. Дика дар хоза, дика хет цу Дала барт тоаболба массанена из. Барт боацача моттиге иман хургдац шоана, е беркат хургдац шоана, аьннад, дий хьона. Барт боаца моттиге, дий хьона, цӀаккха, дий хьона, хӀама тоадена дӀагӀоргдац шоана, аьннад. Барт боаца моттиге, дий хьона, из уже барт дӀабалар зулам да из. ГӀазкхаша оал: «Свято место пусто не бывает», аьле. Свято яха хӀама фу яхар да? Из барт ба из, иман да из, ихьсан да из, ислам да, дий хьона. Из вай дӀадаьхача, дий хьона, зулам чудар мара, дий хьона, вай цунах хӀама тоадена хӀама хургдац. Барт, дий хьона, хургбац, нагахьа санна со сайна дезар чакхдаккха гӀерташ хилча. Барт хургба, дий хьона, цхьа дола хӀама сайна дезе ӀотоӀаде, кхычун дезе, дий хьона, цхьайолча метташка со духьал ваха веза нийслу моттиг, дий хьона. Цхьайолча метте сона хьа духьал баха безаш хул, тӀаккха бакъдар, дий хьона, вай дӀаоалаш. Бакъдар шоана, вай нийсдала гӀерташ, Даьлеи пайхамареи яхар де гӀерташ, вай дӀадаха, дий хьона, гӀерташ хуле, барт хургба, барт иштта мара хилац, дий хьона. Эггара барт, дий хьона, цӀагӀара денз хьахила беза барт. ХӀана нах бекъабаларгахьа чӀоагӀа дукха бекъабеннаб вайна нах, дий хьона. ЦӀагӀа дезал бекъабенна моттигаш я, тоабанаш бекъабенна, тайпан юкъе бекъабеннаб, дий хьона, шучий, мохчий бекъабеннаб, дий хьона. Нах чӀоагӀа бекъаб вай укх хӀанз, дий хьона. ФуннагӀа дале, малагӀа дале, барт хургбола хӀама хургдац, дий хьона, кӀезига дале, бакълувш саца ца хилча, барт хьахилац. ФуннагӀа дале, дий хьона, цхьа дола хӀама теркал ца де, дий хьона, хала долаш хул цхьа дола хӀама, атта долаш хул, хала дале, дий хьона, сатоха деза, цхьа долча хӀаман сатоха, къурб деш. Вай нийсдала гӀерте, цхьа Ӏаш хила гӀерте, тӀаккха барт хургба. Ну, хургбац, Ӏа хьайна дувцар, дезар дувцаш, аз сайна дезар дувцаш, дий хьона, хьо сона дезаш хьатӀаоттаргдац, хьона дезаш со дӀатӀаоттаргдац. ТӀаккха юкъера юкъ хьалаьца, дий хьона. Хьайна дезар, сона дезар дӀаюха а тетта, нийсдолча хӀаман тӀа дӀадаха хьажа деза, фуннагӀа дале, иштта мара барт хьахургбац. Масса дола хӀама тоаденна долаш, масса дола хӀаман, дий хьона, сага, масса дола сага товр хинна барт хургбац вайна. ЦаӀ малагӀа вале, цаӀ юхавала веза. Иштта мара хургбац барт. Хьажа, Дала къе цӀа лойла, Илисха-Юртара Хьажа. Ше мехкара волча хана, фуд Ӏа тхона дутар аьлча, вӀаший дезар, вӀаший дашар. Даьла возалора, Даьла сийлора аьннад Хьажа, Дала къе цӀа лойла. Даьла оаш цаӀ ва яхара, оаш элча бакъ ва яхара, Даьла салам Даьла элчан. Ший къоабалхьа бакъ ма дац шоана, шо шоайла деза деза аьнна. Эзарца оаш шийца хоттае, эзарца оаш шийца хоттае, шо вӀаший дезарал, Даллеи Даьла элчанна дукха дезаш хӀама дац шоана. Шо вӀаший ца дезарал, Даллеи Даьла элчанна ца дезаш дукха хӀама дац шоана, аьнна. Из чӀоагӀа хьакхайкадаьд из. ВӀаший дезар, дашар лолда. Вайна дезар барт чӀоагӀбаккхар, вайна дезар, дий хьона, вай цаӀ Ӏаш хилар. Вайна нах бекъабелча, декъадала нах дац, хӀана аьлча вай кӀезига нах да. Вай, дий хьона, паччахьаца, вай, дий хьона, дийшача нахаца, вӀаший юкъара йолча моттиге, дий хьона, мухӀал дехьара-сехьара, йоахараш а, аьла детташ а, гӀийбаташ а дӀа а даха. Царна юкъера маслахьат, царна юкъе барт хургболаш бола никъ леха хьакъ да къаьстта дийша нах, хӀана аьлча дийшача наха хов барт хиларе, барт эгӀаре, къингахьаре, маьлгахьаре мел хӀама да. Цудухьа Веза хинна волаш волча АллахӀо вайна, дий хьона, юкъе латташ долаш дола е цатоамаш а, вайна юкъе латташ дола е гӀийбаташ а, е цатоам бола къамаьлаш а, Далла гарга нийса мел доаца хӀама а, Дала ше дӀадоаккхалда из. Вай цхьан дина тӀа, хӀаьта цхьан нийсача бокъон тӀа, нийсача наькъа тӀа АллахӀо ший низ кхачарца вай уйлаш гулъяйла, Дала барт тоаболба вай, Дала барт цаӀ болба вай. ВӀаший, дий хьона, лерхӀам хила беза вай. ВӀаший, дий хьона, лерхӀамца, вӀаший, дий хьона, уж вай дӀа а хьа, дий хьона, Ӏоховшар, йистхилар моттиг, цу балхо мара вай вӀаший, дий хьона, вӀашагӀтохаргдац. ДегӀа хала да тӀехьарча хана вай къам дукхача тоабан декъаденна хилар. Вай дерригаш цаӀ Ӏаш долга кхетадеш, вай барт цхьоагӀо хила еза. ХӀана аьлча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: бусалба сага хьанал дац ший вешийца кхаь денал совгӀа эгӀа ваха. Цхьацца хӀаман тӀа гӀолла хала хетар е цатоам баьлча, хьарам дена доагӀаш да-кх, е хьадис дага а деха, ший вешийна къинтӀера валар а, иштта из шийна къинтӀера ваккхар а. Даьла салам Даьла элчан хьадис да: «لا يحل لامرئ مسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث». Дала, Веза хинна волча Дала хьанал даьдац шоана, даьдац ший бусалба воша дӀахоадавар. Ший бусалба воша шоайла хада багӀар кхаь денал дукхагӀа. Дала хьанал даьдац вайна, дий. ТӀаккха Даьла салам Даьла элча, из кхо ди ца хьоадеш, цхьа минот, цхьа секунд енна дац шоана, аьле йиш йолаш вар из, хӀаьта а, дий хьона, Дала вай къахетам бар да, вай иманаш, вай хьинараш довза-довзаш. Кхо ди оттадаьд вайна. ХӀана аьлча вай эзал ухаш да вай маца цхьацца, дий хьона, уж иманаш вай кӀезига хилар кхераш, вай иманаш тоъаргдоацандаь, из кхо ди оттадаьд вайна. Из вайна Дала баь къахетам ба. ТӀаккха, дий хьона, Дала къе цӀа лойла Илисха Хьажас аьннад, моллагӀа, дий хьона, шоай бусалба веший, шоай вирд веший, бусалба веший, шоай гӀалат гучадаьлча, цхьа гӀалат саго хьоахадича, 99 бехказло йоалаелаш цун. 99 бехказло оаш йоалаеча, 100-лагӀа бехказло хье бехке а вей, иштта, дий хьона, тӀаккха, дий хьона, сагаца эгӀар ма хилалаш, эгӀар ма хилалаш, аьнна. Боккхийча наха вайга хьакховдадаь хоза гӀулакхаш лорадеш, вӀаший барт болаш, даьннача гӀалата къинтӀера довлаш, дӀадаха Дала аьттув боаккхалба вай.